Lakha sirkep Amreng MSc constituency angkang arlo Socheng education block ke parlo Jirikindeng teacher gathering center arlo Rong Thengkri LP school Thanbang dipennat ningkan hinilo bangso school along ke join dam te bon sitame alangli chiklo e John pen nini ni thom lapuan chotsi lo thandam chot pusi rada tumpen nang pachini dun lapen MDM ta asomar atum cholong li pusi osomar atum pen nang pachini dun Labangso lam hoya ting pen pherangkia butung atum adimaklong an mate bangso school along hum ridam lo ka hum ridam hut labangso school along Thanbang dipennat aphan chetong damde loke than ka chong dat dun abang phu ke thana ting ke pini school along wangwe ke supusi pachini pon loke than contract ke long abang phu alang lisi satlang ke enbom thekpon long Karbi Anglong a low quality education ke wana bang phu pusi Karbi Anglong Autonomous Council a CM Dr. Tuliram Rong hangaphan ke doctorates anong nam akur tami pipon lo sida doctorates akur long lok pen ke education ana thu ke panungku labuson alo Thanbang aphan kedai kloy MEC mate EM Rina terangpi langding poma matangte kopinia langli pen action en ponjima laki mo porsi chini unpo Aku alam bangke lato sa prang vlog cek bucuci ini aku ke iklo yon pen patai ini ba patai sian ti jabang cok labang ho kalam lo la pen no na phira lato lam vlog cek balam cari long pen tu ke jabang ber lato da ke la usoma sudah numhan le juta ini la pen rong so han le juta me labang ya thantap telo nilita Mana pila lagi? dipennat Dipennat. Kemana sekolah lagi? Rong Thengkri LP school Mugendur Keroni pen mohantiron Karbing long life